Odi, Karibu. o que era coisa, Bete? Essa variante foi. Gosto do cara falar francês, bo. Cara, conta francês, Bete. Mas não é ter francês, ele. Não, mango, ele tá pitoran tá enchendo que. Arap yun narareket sila bayanar. Bom, problema e o raet que todos a minha fava. Tu lhe ajuda para me varete se para mal do sabine primi mas se palif po freira. Akon sa zaneh-neh. Hindi ko siya sabi. Ano se mete, se
Aby ianareo niavako zany avanareo tsara raha tsy maintsy atao présentation ratsy raha na malegny na mazoto tsy maintsy atao fo présentation na ratsy na tsara. Misy vahiny atsika zazakely avy amintsika ato faravavy marsiana arganazy vahiny avy amintsika ato zao zanako faravavy avy mama paripare koa ni ty vahiny avy amintsika ato na vitance izy la taloha izy izy io mizandramedy tsy midika hoe ka zaro nisy la ho fankaraty tsy zegny satria ma zay miasa ty zay karaha laboly pasipasy de zanaka ny terminal letry mbala hely izy niany zany dagnano vakasy amy dady agny aho izy izy pody baka kao fankibo tsy voa malo itsakeky fa zay fa be voaty izy koa fandeha tany teny tsy raha voa hoe ka midika ho fankaratsy ya misy vahiny koa navy amintsika tokoa lemena avako aby tsy hoe ka midika ho fankaratsy zay tsy non tsisy dira zay sagnatreny vava izy io zegny karaha fa izy raha volaniko teo igny ny nakazo io mety mandeha moawa izy koa ndeha moawa tsy raha voatananao ataonao ino izy ifa be koa navy aminao ato e tsy midika hoe ka fankaratsy ro diky zay non tsisy dira karaha zay lemena amy zandramedy lemena portrait zio ty izy ny volagny teo igny taloha izy tamin'ny fandrama izy io amy zandramedy tsy hoe ka midika amy fankaratsy zandramedy deky fandrama non tsisy dikan'izay fa izy mety anytiany mboagna izy koa fa andeha tany tiany mboagna tsy fa voatananao lemena zanaka saojo avato raha andesika amy français anao entre antibiotique avec les appareils de mesure avec Come on.
zana kutia kana chariako ananda badana zana kutia kana chariako Vamos,